Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i teie nei mahana ʻāpī, tō tātou fārerei faʻahou raʻa, nā roto hoʻi ia i teie nei tuatāpaparaʻa parau, ʻoia hoʻi te parau a te Atua. ʻOutou atoʻa tē tāmau mai nei i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārerei faʻahou raʻa. Tae noa atu ia ʻoutou, tei roto ānei i te fare maʻi, roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, e tē haʻamāuruuru atu nei mātou pāʻatoʻa ia ʻoutou, nā roto ā i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou e tuatāpapa mai i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e ʻia ora na atoʻa ʻoutou, e pārahi ra te vāhi tā ʻoutou e pārahi nei. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa, tei roto ānei i te mau motu, i roto ānei te mau motu Tuamotu mā, ʻaore rā i Raro Mataʻi mā, Niʻa Mataʻi nei, Nuʻuhiva mā, Tuhaʻa mā, Tuhaʻa Pae mā, ʻia ora na ʻāmui tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. I rotopū ia tātou, e fārerei mai ia tātou i tō tātou manihini, te ʻorometua Noho, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei faʻahou raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na tuahine Ana, ʻia ora na atoʻa i tō tātou taeaʻe Sam, tae noa atu i te feiā haʻapaʻo pitopito, ʻia maitaʻi roa tātou, tae noa atu i te feiā e faʻaroʻo mai ia tātou i roto i teie taime, nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tae noa atu tō tātou taeaʻe Sam, ʻia ora na atoʻa ʻoe, tei ʻāmui atoʻa mai i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia, māuruuru tuahine Ana, ʻia ora na, e ʻia ora na atoʻa ʻoe te ʻorometua Noho, e ʻoia atoʻa hoʻi tō tātou nau taeaʻe e haʻapaʻo mai ra i te mau mātini haʻapurororaʻa. E ia ʻoutou atoʻa te feiā e faʻaroʻo tāmau mai nei, e ʻia tauturu mai te Atua ia tātou i roto i te faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa ora na, e māuruuru ia ʻoutou pāʻatoʻa. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu ānei, tō tātou mau hoa. Tei roto ānei ʻoutou, tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻa faʻaroʻo noa mai ai i teie nei mau haʻapurororaʻa. ʻAore rā, tē haere ra ʻoutou i te ʻohipa, e ʻia maitaʻi ʻoutou i teie mahana taʻatoʻa, nā roto ā i te here o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Terā vāhi e terā vāhi, tei reira atoʻa ʻoutou i te pārahiraʻa, faʻaroʻo noa mai ai i teie nei haʻapurororaʻa. ʻIa ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Hou tātou haere atu ai i mua. E ani na vau i tō tātou ʻorometua, nehenehe ʻoe e ʻōmua mai i tō tātou pureraʻa, hou tātou haʻamata atu ai. Māuruuru. Pure tātou i te Atua. E tō mātou Metua here, māuruuru nō te taime tā ʻoe e hōroʻa ia mātou, e nehenehe mātou e tuatāpapa i tā ʻoe parau, pārahi mai te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, e ʻia arataʻi ia mātou i roto i te mau tuhaʻa atoʻa i te ʻiteraʻa i tā ʻoe parau, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. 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 Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Mai te peu ē, tē vai nei tō tātou manaʻo, ʻaore rā, mau uiraʻa ānei, ʻaore rā, nehenehe tō ʻoutou e patapata mai, tō ʻoutou mau manaʻo ānei, e tē vai nei hoʻi ia tō tātou mau haʻapaʻo pitopito, Mauna, tae noa atu tōna hoa atoʻa, e nā rāua ia e faʻanaho mai i te reira mau uiraʻa tā ʻoutou e hinaʻaro ra e ui mai. Teie ia tā tātou nūmera, 40 45 59 60. Nō te mea teie nūmera, ʻaita hoʻi ʻōna e taui nei, terā noa hoʻi tā tātou nūmera, 40 45 59 60. Hiʻoraʻa, te hiʻoraʻa, te hōhoʻa, e te taipe, nāhea ʻia tuatāpapa i te hōʻē parau tohu i roto i te Pīpīria. E tā tātou tuatāpaparaʻa, nō teie taʻatoʻaraʻa, nō teie e toru tuata, i roto hoʻi teie toru ʻāvaʻe, ʻĒperēra, Mē, Tiunu, 2025. E te tumu parau hoʻi ia o tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, terā i teie hoʻi ia, nāhea ʻia tuatāpapa i te parau a te Atua. Tā tātou ʻīrava tāmau, nā tō tātou ia taeaʻe Anselme, e taiʻo mai tā tātou ʻīrava tāmau, ʻaore rā tā tātou ʻīrava tumu, tei roto ia te Ioane, te pene 1, ʻīrava 29. ʻOia nei, tuahine Ana, e tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, Ioane i te pene 1, i te ʻīrava 29. E ao aʻera, ʻite atura Ioane iā Ietu i te haereʻa mai iāna ra. E ʻua nā ʻō aʻera, ʻA hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua, ʻo tē hōpoi ʻē atu i te hara o te ao. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, ʻia haʻamaitaʻihia teie nei taiʻoraʻa i tā tātou nei parau i taiʻohia mai tō tātou taeaʻe. ʻOrometua Noho, nehenehe ā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai I tā tātou mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai iho nei, i te monirē ra, e tae mai i teie mahana, tā tātou ia hōʻē tumu parau ʻāpī. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, tā tātou tumu parau i tuatāpapa mai, maoti rā nāhea tātou ʻia māramarama i te aroha o te Atua. Te reira i te upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa mai, e roto atoʻa i te rauraʻa o te mau ʻīrava i vaiihohia mai, e rave rahi te mau hiʻoraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai. I roto i te aroha o te Atua, tē vai ra paʻi te hōroʻa. Parau nā, te parau nō te aroha o te Atua, e aroha hōroʻa, e aroha ʻohipa, e aroha faʻaora atoʻa rā. Terā ia tōna auraʻa, e ʻere te aroha o te Atua i te hōʻē ʻohipa tā tātou e nehenehe e manaʻo ra e hōʻē faʻanahoraʻa māmā noa. Tē vai ra te hoʻo i roto, tē vai atoʻa ra te parau nō te tiʻaʻau māiteraʻa. Nō te mea i teie mahana, tē māramarama haʻapaʻo atoʻahia nei i te parau o te aroha. Teie nei te aroha o te Atua, tē vai ra te parau nō te aroha i roto i te aroha o te Atua, te hōroʻa, te parau nō te ʻohipa, e te parau atoʻa nō te faʻaora. Teie nei mea rahi atu ā te mau manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i niʻa iho i tā tātou tumu parau. Terā, ʻia ʻite atoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua, tē vai ra te parau nō te faʻaʻereraʻa, tē vai ra te parau nō te faʻaruʻeraʻa iāna iho. Nehenehe tātou e māramarama i te parau nō te aroha o te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. E haere ia tātou, haere ia tātou, i niʻa i tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi. Teie ia parau nō te uiraʻa tā ʻĪtaʻata, tei hea rā i te pīnia māmoe. E ʻitehia te faʻahitiraʻa mātāmua o te hōʻē C, nā roto hoʻi ia te reo Hepera, te parau hoʻi ia nō teie ʻārenio. E teie mau ʻāʻamu atoʻa e faʻahitihia, e faʻahiti mātāmuahia i teie parau here atoʻa i roto. E aha te manaʻo e nehenehe ʻoe e tātara mai, ʻorometua, i roto i teie uiraʻa tā ʻĪtaʻata? ʻOrometua. ʻOrometua. Māuruuru maitaʻi. ʻAe, e hoʻi tā tātou upoʻo parau nō te poʻipoʻi ra, te uiraʻa a ʻĪtaʻata, tei hea te ʻārenio a te Atua. Tei hea paʻi teie ʻārenio, ʻite ia tātou ē. I roto i te parau mau, tei ʻō na tātou i roto i teie ʻāʻamu. Te parau mau, e ʻere, nā hea e parau na, ʻaita paʻi te Atua e hinaʻaro i te tūtia. Tē taiʻo maitaʻi na tātou, nō te mea i muri iho mai, ʻua tāpeʻa te Atua ia ʻAperahama i te taime ʻoia e rave i te pātia ia ʻĪtaʻata. Teie nei rā, e ʻere, ʻaita ʻoia hinaʻaro i te tūtia, ʻo ʻoe rā tāna hinaʻaro, e taʻata tāna hinaʻaro. Teie nei, ʻite atoʻa ra tātou i roto i te tereraʻa o te Faufaʻa Tahito, te parau nō te mau pūpūraʻa tūtia, e ʻere ia nō te tāmarū i te riri o te Atua. E ʻere atoʻa nō te taui i te hōʻē faʻaotiraʻa, ʻaore rā nō te hoʻo mai i te hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē atu ā. Teie nei, nō te aha rā te tereraʻa o te pūpūraʻa tūtia i haʻamauhia i roto i te Faufaʻa Tahito, nō niʻa ia i te parau nō te hara. Te parau nō te tāmāraʻa i te ʻino, te fāriʻiraʻa i te taʻata e hoʻi mai i te Atua ra, nā roto i te ʻāʻau tātarahapa. E ʻo te reira i te vāhi tā tātou e ʻite nei, e te parau nō te pūpūraʻa tūtia, e ʻere ia te hōʻē faʻautuʻaraʻa. Te reira te mea tā tātou e pāpū maitaʻi. ʻUa hōroʻahia mai pūpūraʻa tūtia, ʻia ʻite ʻāʻamu tā tātou e taiʻo nei i roto i te Tenete pene 22. Te parau te reira nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te mahana ē, ʻaita te fā o te pūpūraʻa tūtia i roto i te Faufaʻa Tahito, i riro na nō te tāmarū i te riri o te Atua, ʻaore rā te tauiraʻa i te hōʻē faʻaotiraʻa, ʻaore rā nō te raveraʻa i te tahi mau faʻanahoraʻa e au ai te Atua, ʻua hōroʻahia mai rā te reira faʻanahoraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa i te taʻata nāhea ʻia ora i roto i te ʻāʻau tāmā, i roto atoʻa i te feruriraʻa mā. Teie nei, i niʻa iho i te ʻārenio, ʻua ʻite ia tātou i roto i te tereraʻa o te Pāta, tē vai ra te parau nō te ʻārenio, i roto i te tereraʻa o te Tetene, tē vai ra te ʻārenio. Pauroa te vāhi haʻamauhia ai teie, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia i te hōʻē teie o te tuhaʻa o te aroha o te Atua, tē haere mai, e faʻaora, e tāmā i te taʻata i roto i tōna mau ʻino. Nō te reira i te taime faʻaue te Atua ia ʻAperahama ē, pūpū mai na ʻoe i tā ʻoe tamaiti tūtia. Terā tamaiti ʻōtahi tā ʻoe. Teie nei ʻua ʻite ia tātou i muri iho mai te reira ʻāʻamu ra, ʻua fāriʻi ʻAperahama e rave i te taʻahiraʻa i mua i te Atua. ʻIa tae i te taime faʻaʻohipa ai ʻoia i te reira, tē nā ʻō ra ē, ʻeiaha roa atu ʻoe e haʻuti i tō tamaiti, nō te mea ʻua ʻite au ē, e taʻata faʻaroʻo ʻoe. E ʻaore ʻoe e piripiri i tā ʻoe tamaiti. Nō reira, i niʻa i te parau nō te ʻārenio i roto i teie tuhaʻa parau, e parau ïa teie nō te faʻaineine i te taʻata ʻia fāriʻi i te taoʻa hōroʻa a te Atua, ʻia nehenehe te taʻata e ʻite ē, ʻia hiʻa noa atu ā ʻoia i roto i te ʻino, tē vai ra te rāveʻa i hōroʻahia mai, nō te haere mai rā paʻi te reira faʻanahoraʻa, maoti rā, te tūtia faʻaora ïa. Te tūtia maitaʻi roa i teie mahana ra, ʻo Ietu Metia ïa. Māuruuru, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, e haere ā tātou i mua, taeaʻe Anselme. I roto i teie rahiraʻa ʻīrava, mai te Tenete 22, ʻīrava 7 e te 8. I roto i te Exodo 12, ʻīrava 3 e tae atu i te 13. ʻĪrava 12, te pene 3, ʻīrava 3, haere atu i te 13. E nāhea teie mūʻa ʻamo o te tūtia, tei ʻore i taeʻahia te hopeʻa o ʻĪtaʻata ʻia tauturu ia tātou, ʻia ʻite te taipe o te ʻārenio i faʻaʻohipahia. ʻOia nei, tuahine Ana, i terā tātou mea hōhonu te manaʻo o te parau nā te Atua, i haere mai ai te mau manaʻo, te uiraʻa mātāmua roa, terā paʻi e faʻahitihia ra i roto i te Tenete, i te pene 22, te ʻīrava 7 e tae mai te ʻīrava 8 atoʻa paha. E te taime ïa ʻa haere ai ʻo ʻAperahama, e tāna tamaiti ia ʻĪtaʻata i mouʻa i Moria, nō te pūpūraʻa i te hōʻē tūtia. E mā te ʻore te metua e faʻaʻite ia ʻĪtaʻata, te parau nō te tūtia. ʻĀreʻa rā, i roto i tō rāua tere, ʻia haere ʻo ʻAperahama e ʻo ʻĪtaʻata, te hōʻē taime, ʻua vaiiho mai rāua i te mau tāvini, i ʻāpeʻe ia rāua. E i roto i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra ʻĪtaʻata i tāna metua ia ʻAperahama. Nā ʻō mai ra, e taʻu metua. ʻUa nā ʻō atu ra ʻoia, teie au, e taʻu tamaiti. ʻUa nā ʻō mai ra ʻoia, ʻoia ʻo ʻĪtaʻata, inaha te auahi e te vahie. Inaha te auahi e te vahie. Tei hea rā te pinia māmoe e tūtia tāuahi ra? Te uiraʻa ïa tā ʻĪtaʻata i ani atu i tōna metua tāne ia ʻAperahama. ʻOia hoʻi, tē vai ra te vahie nō te fata, nō te pūpūraʻa tūtia, e tē vai ra tā rāua auahi, e tē ui nei ʻo ʻĪtaʻata, tei hea paʻi ïa te pinia māmoe? Mai te mea rā, e au hoʻi ïa te hōʻē pinia māmoe, e maitaʻi ai te tūtia, e tupu ai te tūtia. Teie nei, i roto i teie uiraʻa tā ʻĪtaʻata, e ʻite mai tātou i roto i te Tenete pene 22, e te hopeʻa ihora, e te pāhonoraʻa a mea, a ʻAperahama, i roto i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra ʻAperahama, e taʻu tamaiti, nā te Atua iho e ʻimi i te hōʻē pinia māmoe, e tūtia tāuahi. Te pāhonoraʻa ïa tā te metua tāne ia ʻAperahama i pāhono i tāna tamaiti. ʻĀreʻa rā, ʻua ʻite maitaʻi tātou, te faʻaueraʻa a te Atua ia ʻAperahama, nō te haere e pūpū i tāna tamaiti, e mea haʻapāpū maitaʻi ïa. Tā tātou e ʻite mai i roto i te ʻīrava 2. E roto hoʻi te Tenete, te pene 22, e te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra ʻoia, ʻo te Atua, tē parau mai ia ʻAperahama, ʻa rave i tō tamaiti i tēnā na, i tō tamaiti hōʻē ra ia ʻĪtaʻata, tā ʻoe e here, e haere ai i te fenua ra ʻo Moria, pūpū mai ai iāna i reira e tūtia tāuahi i niʻa i te hōʻē mouʻa nāʻu e faʻaʻite atu ia ʻoe. E roto i tō rāua tere, te mea ui e ʻĪtaʻata i tāna metua tāne, tei hea ānei ïa te pinia māmoe? Te pāhono ra ʻo ʻAperahama, e taʻu tamaiti, nā te Atua iho e ʻimi i te hōʻē pinia māmoe e tūtia tāuahi. Teie nei, tei roto noa atoʻa ïa ʻo ʻĪtaʻata i te ʻore. I te uiuiraʻa manaʻo paha, e ʻua ʻite rā tātou ʻia tae rāua i te taime ʻa pūpū ai, ʻa fata ai ʻo ʻAperahama i te fata nō te pūpūraʻa tūtia, ʻua tuʻu atu te vahie, e ʻo ʻĪtaʻata. ʻUa ʻite atoʻa ïa ʻĪtaʻata i te reira taime, ʻo ʻōna iho ïa te tūtia, ʻāreʻa rā, tē hinaʻaro ānei rā te reira o te Atua? E tē ʻite ra tātou nā te Atua iho i tāpeʻa ia ʻAperahama. I roto i te ʻīrava 12, nā ʻō ra, ʻua parau mai ra ʻoia, ʻeiaha tō rima e rave noa atu i te tamaiti na, ʻeiaha roa ʻoia e haʻuti-noa-hia atu e ʻoe. ʻUa ʻite atu ra hoʻi au i teie nei, e mataʻu tō ʻoe i te Atua. Teie nei, tā te Atua e ʻite mai ra i teie taime, te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa o ʻAperahama i roto i te parau tā te Atua e hōroʻa mai. Taupupū, peʻapeʻa noa atu ai paha tōna ʻāʻau i tō rāua tereraʻa mai, e ʻua haʻamau roa rā, tē faʻaoti noa atoʻa ra hoʻi ʻo ʻAperahama, e nā te Atua Metua, nā te Atua i te raʻi e hōroʻa mai te pāhonoraʻa i teie taime. E pohe mau ānei tāna tamaiti ʻo Itaata, e ʻaore rā, e rave ānei te Atua te faʻanahoraʻa nō te faʻatiʻa faʻahou mai. Nō te mea, i roto i te puta Hepera i pene 11, ʻīrava 8, e ʻite ra tātou te faʻaroʻo o ʻAperahama, ʻua tae roa tōna faʻaroʻo, tōna tiʻaturiraʻa, e rave te Atua te hōʻē faʻanahoraʻa nō te faʻahoʻi mai tāna tamaiti fānau tahi. Nō reira, tei roto ia i te faʻaroʻo o ʻAperahama, tōna raveraʻa i teie tuhaʻa. Mai roto rā tā tātou tuatāpaparaʻa nō te mahana nei, i niʻa i terā tumu parau, te uiraʻa paʻi a Itaata. E taʻu metua, tē vai ra te vahie, tē vai nei te auahi, tei hea ānei te pinia māmoe? Tā tātou ia e tuatāpapa e hiʻo mai i roto i te mahana nei, e. Teie nei, i niʻa i terā uiraʻa, tē ʻite ra tātou, te pāhonoraʻa tā te Atua e hōroʻa, mea poto roa i roto i te Tenete. Mea e ʻite ra tātou i roto i te puʻe tau i orahia, e tae roa mai i te hōʻē uʻi, hōʻē taime, ʻua hōroʻa mai te Atua te hōʻē pāhonoraʻa, nā roto mai iā Ioane. Teie nei, e vaiiho paha vau manaʻo teie nei, nō te mea tē vai ra mea rahi mau ʻīrava e hōroʻahia mai, e. Teie nei, i roto i te faʻahiti ra ʻoe terā ʻīrava, i roto i te Exodo i te pene 12. Mai te ʻīrava 3 e tae atu i te 13. I roto i te reira pene parau, mea huru roa hoʻi te mau ʻīrava e hōroʻahia mai. E ʻite ra tātou, e faʻahiʻohia ra tātou te parau nō te ʻōroʻa Pāta. Tā te nūnaʻa ʻĀti Iuta e ʻo ia faʻatupu, hou rātou ʻa faʻaruʻe ai i te fenua i ʻAifiti. E te parau nō te ʻōroʻa Pāta, te manaʻo rahi tā tātou e tāpeʻa mai ʻō nei, nā mea e huru roa te mau ʻīrava. Te manaʻo rahi tā tātou e tāpeʻa mai ʻō nei, ʻua anihia te mau ʻutuāfare o ʻĪteraʻera i terā taiʻo mahana, ʻoia, i terā taiʻo mahana, nō te mau ʻutuāfare tātaʻitahi. Nō te mea, mea iti roa te fētiʻi, mea iti roa te taʻata i roto i te reira ʻōpū fētiʻi, e ʻāmui rātou. ʻIa taparaihia te hōʻē pinia māmoe. E parau ia nō te pinia māmoe, ā, mai te mea ra, ʻia au paʻi te uiraʻa a Itaata, i niʻa i te pinia māmoe, tei hea paʻi te pinia māmoe? I roto i te ʻōroʻa Pāta, e ʻitehia, nā te pinia māmoe e faʻaora i te nūnaʻa. I roto ia i te faʻaueraʻa tā te Atua i hōroʻa i roto ia ʻĪteraʻera, maori rā, ʻia taparaihia teie pinia māmoe, ʻia ravehia tōna toto, e ʻia pēnihia i te ʻūputa, i mua i te ʻūputa fare. E ʻia haere mai te merahi, e faʻautuʻaraʻa i te reira ruʻi, e te ʻutuāfare i fāriʻi i te toto o te ʻārenio, ʻia pēnihia i tā rātou ʻūputa fare, e ʻaita ia e pohe. ʻĀreʻa rā tei ʻore e haʻapaʻo i te reira faʻanahoraʻa ra, e pohe ia te mau tamariʻi matahiapo atoʻa. E tae roa atu i roto i te nūnaʻa nō ʻAifiti. E te ʻohipa mau ïa o te tupu. E te manaʻo tāʻu e tāpeʻa mai ra i ʻō nei, te parau nō te pinia māmoe. Te faufaʻaraʻa paʻi nō te pinia māmoe. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i roto i te Tenete, ʻo Itaata rāua ʻo ʻAperahama. Te tiʻaraʻa mau ʻo Itaata te au e taparahi i niʻa i roto i terā tūtia, pupuraʻa tūtia. ʻĀreʻa rā, ʻua tāpeʻa te Atua i te rima o ʻAperahama, e ʻere tāna tamaiti te au ʻia pohe, ʻua faʻanahohia mai rā te hōʻē pāniho oni, i tūtia nō taua taime ra. Teie nei, e parau tātou, terā tūtia, ʻo terā māmoe oni, i tā ʻAperahama i rave mai te tāfifi i roto i te ʻaru, te mono ïa, te pohe o Itaata. E ʻere atu ra ʻo Itaata te pohe terā taime, terā rā pinia māmoe tei hōroʻahia mai. E nō reira, te parau nō te pinia māmoe, i roto i terā uʻi, e terā uʻi, e tae roa mai nō tātou i teie mahana nei, tē vai ra tōna faufaʻaraʻa. E taua pinia māmoe ra, e taipe ïa nō te parau nō tō Ietu haereraʻa mai, e pohe i niʻa i te tātauro, nō te mau taʻata atoʻa e ʻati atu i teie nei ao. Te tahi manaʻo tāʻu e hōroʻa atu, te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. E, ʻorometua. Parau mau, ʻua ani te Atua ia ʻAperahama e pūpū tāna tamaiti Itaata, nō te faʻatūtiaraʻa. ʻUa ʻite tātou i roto i te tamariʻi tā te Atua i parau ia ʻAperahama, e parau ïa paʻi nā roto i te reo farāni, l'enfant de la promesse. I roto i te reira faʻanahoraʻa, tē vai ra ïa hōʻē faʻanahoraʻa i muri mai, e te nā ʻō, i roto i tōʻu manaʻo, te nā ʻō ra ïa vau ē, i roto i tōʻu manaʻo, e matahiapo teie nāna, tamariʻi mātāmua. E tē parauhia nei iāna ē, e haʻapohe teie tamariʻi. ʻA mea huru fifi nō tātou, ʻia feruri aʻe tātou. I roto rā te manaʻo o te Atua, mai te ʻāʻe, e aha te manaʻo e ʻorometua? Māuruuru maitaʻi tuahine Ana i te reira uiraʻa. Teie nei, ʻia māramarama maitaʻi tātou, tei roto tātou i roto i te tahi taʻiraʻa parau nō te oraraʻa faʻaroʻo. E paraparau pae vārua teie, e ʻere i te paraparau pae tino, e parau tātou ē, e ʻere te hiʻoraʻa mata taʻata teie, mai tā Pauro e parau ra, e haereʻa mata faʻaroʻo tō mātou, e ʻere tō mātou te haereʻa i te mata nei. Nō te mea ʻia hiʻo na tātou i te ʻāʻamu nā roto i te mata taʻata, e riro iho ā tātou i te hāmani i te rauraʻa, te tauatiniraʻa o te mau uiraʻa tā tātou e nehenehe e tuʻu. Teie rā, e ʻohipa faʻaroʻo teie, e ʻohipa pae vārua teie tā tātou, nō reira, mea faufaʻa nō tātou ʻia māramarama i te ʻāʻamu nā roto i te mata faʻaroʻo. Nō te mea i roto i tā tātou ʻīrava, i roto i te Tenete pene 22, ʻua ani te Atua iāna, mai tā ʻoe e parau ra, te tamaiti teie i fafauhia mai. Teie nei te tamaiti teie i fafauhia mai, terā rā, ʻua ʻōpua rāua tāna vahine, e faʻatupu nā mua i te mea o tā te Atua i parau mai. Maoti rā ia ʻItemaʻera. Teie nei ʻua fānau mai hoʻi rā tā te Atua i parau, e ʻere ʻo ʻItemaʻera tā te Atua i parau i taʻata. Teie nei i roto i tā te Atua i fafau mai, ʻua tupu, e ʻua tano iho ā ia i te Atua i te aniraʻa i tāna i fafau mai. ʻA tahi ia. ʻA piti, ʻia hiʻo na tātou i ʻō nei i roto paʻi i te uiraʻa a ʻĪtaʻata, e ʻere mai te mea ra ē, hōʻē tamaiti pōiri teie ʻaita ʻōna i ʻite i te tereraʻa o te pūpūraʻa tūtia. ʻUa ʻite maitaʻi ʻĪtaʻata i te tereraʻa o te pūpūraʻa tūtia, ʻua māramarama maitaʻi ʻōna. ʻUa ʻite maitaʻi ʻōna mea nāhea rā te tereraʻa o te pūpūraʻa tūtia. Nō te reira ʻōna i ui ai ē, tei hea rā? Tei ʻō nei te fata, tei ʻō nei te vahie, tei ʻō nei te auahi, tei hea rā te pinia māmoe? Nō te mea, ei māmoe, ei ʻārenio, nō te pūpū i te tūtia. Teie nei, ʻia hiʻo na rā tātou i te pāhonoraʻa a Aperahama, tē nā ʻō ra Aperahama ē, nā te Atua e haʻapaʻo mai. Tē nā ʻō ra te tahi pae, ʻua haʻavare paʻi Aperahama. ʻAita Aperahama i haʻavare. Te tahi pae, terā e manaʻo ra ʻua haʻavare, nō te mea ʻaita paʻi Aperahama i parau i ʻĪtaʻata, ʻo ʻoe tā e pūpū i tūtia. Tē nā ʻō ra Aperahama ē, nā te Atua e haʻapaʻo mai. Parau mau, ʻua tano iho ā te parau a Aperahama ē, nā te Atua e haʻapaʻo mai. ʻAita Aperahama i tāviri i te parau, ʻaita atoʻa ʻōna nā te ʻaoʻao i te parau. ʻUa parau ra ʻōna ē, nā te Atua e haʻapaʻo mai. Nō te mea, nā te Atua i parau mai ē, e tō tāna vahine, ia Tara. Nā te Atua i parau. Muri iho mai, ʻua tupu te parau tā te Atua i parau ē, fānauhia mai te hōʻē tamaiti, parauhia ʻōna, te tamaiti i fafauhia mai. ʻUa tāpeʻa te Atua i tāna parau, ʻua tiʻa te parau a te Atua. Teie taime, tē ani mai nei te Atua i tāna i parau mai ē, e fafau mai nō te nūnaʻa. ʻA piti ia, ʻa toru, te pāhonoraʻa a Aperahama i mua i te uiraʻa a tāna tamaiti, tē parau ra i ʻō nei, nā te Atua i haʻapaʻo mai. Nō reira, e au tātou i haʻapaʻo maitaʻi nō te pāhono i teie uiraʻa, e au tātou ʻia hiʻo i te reira nā roto i te mata faʻaroʻo. Mai te peu ē, nā roto tātou i te manaʻo taʻata, e riro ā ia tātou i te parau vau ē, e riro tātou i te haʻafeʻaʻahia, i niʻa iho i teie nei mau faʻanahoraʻa. Nō reira, tē ʻite nei tātou i te faʻaroʻo o Aperahama, ʻua niuhia i niʻa iho i te Atua teie nei, nō te aha atoʻa paʻi te Atua i ani mai ai i te reira. Mea pāpū mai, i muri iho mai i te ʻāʻamu ē, ʻaita ʻoia i hinaʻaro i te tūtia taʻata. Maoti rā, e faʻanahoraʻa taʻa ʻē tāna e vaiiho mai nei, i roto ia tātou. ʻIa taiʻo anaʻe rā tātou i roto i te Teuteronome pene 8, e ʻite tātou i te hōʻē parau i reira, nō te aha paʻi te Atua i tāmata ai paʻi ia Aperahama, nō roto paʻi i te hia faito, Teuteronome pene 8 i te ʻīrava 2. Tē haʻapāpū ra te Pīpīria ia tātou i te reira parau, nō roto i te hia tumu, te reira mau hiʻoraʻa mai te reira te huru. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 2 ē, ʻEi haʻamanaʻo ʻoe i te mau ʻēʻa atoʻa tā tō Atua ra tā Iehova i arataʻi iā ʻoe nā roto i te mētēpara, e ʻāmaha aʻenei ʻahuru raʻa i te matahiti. E faʻahaʻehaʻaraʻa iā ʻoe, e tāmataraʻa iā ʻoe, ʻia ʻite ai tō roto i tō ʻoe nā ʻāʻau. E ʻo tō ʻoe haʻapaʻoraʻa i tāna parau, e te ʻoreraʻa. Tē nā ʻō ra ʻōna, tē riro ra paʻi, e tāmata paʻi i te ʻite e aha te mea vera i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Teie nei tē māramarama ra ia tātou i ʻō nei ē, terā tūtia, tā ʻĪtaʻata i parau ai ē, tei hea atu ra te pinia māmoe, Tae mai nei i roto i te tau tāpata, tē matara faʻahou mai nei te parau. Teie nei e ʻite atoʻa ra tātou ē, i niʻa i terā mau taiʻa fare, tē vai ra te mau iʻoa o tei ʻotiʻotihia. Teie nei te iʻoa e pāpaʻihia i niʻa iho i terā mau taiʻa fare, ʻia parahi-anaʻe-hia te toto o terā ʻārenio i niʻa iho, ʻia haere mai te merahi haʻamou i te reira pō, eʻita rātou e haʻutihia. Mai te peu e pae taʻata i roto i te reira ʻutuāfare, e pae iho ā ia iʻoa i niʻa iho i te mau taiʻa fare. Teie nei pauroa terā mau iʻoa, ʻua paraihia ia i te toto o te ʻārenio. Teie nei haere mai tātou i roto i te puta ʻApotarupo i te pene 5, mau taʻata teie, ʻo tei fāriʻi i te faʻanahoraʻa rahi tā te ʻārenio, maoti rā ʻo Ietu Metia. Nō reira, tē māramarama nei ia tātou i ʻō nei, i roto i teie tuhaʻa haʻapiʻiraʻa tāpati nō te poʻipoʻi, terā parau e tei hea. Nehenehe tātou e tātara i te parau o te ʻārenio, e tuʻu mai ʻohipa, e te reira e uiraʻa te reira e vai ra i roto i te taʻata. E uiraʻa atoʻa te reira e ui-atoʻa-hia nei te Atua. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te taime topa ai te au i roto i te hara, tē parau ra paʻi te Atua ē, Atamu, tei hea ʻoe? E ʻere mai te mea ra ʻaita te Atua i ʻitehia rāua i te tāponiraʻa. ʻUa hinaʻaro rā te Atua e ʻite ē, tei hea atu ra tō ʻōrua vairaʻa i mua i tā ʻōrua māʻitiraʻa, e tā ʻōrua faʻaotiraʻa. E i ʻō nei, i mua i te faʻaotiraʻa a Aperahama e pūpū i te tūtia, tē ui ra te taʻata ē, tei hea atu ra? Tei hea atu ra te mea i manaʻohia e tīaʻihia ra? Tei hea? E ʻia ʻite mai tātou i roto i tā tātou ʻāʻamu, i roto i tā tātou ʻīrava parau nō te poʻipoʻi, i roto i te Tenete pene 22, ʻo Aperahama, ʻua ruhiruhiā ʻoia, tāna tamaiti, tei roto ʻoia i te hōʻē faito ē, feiā ʻāpī teie, taʻata ʻāpī teie. Terā rā, ʻua ʻite maitaʻi atoʻa tātou ē, ʻua pohe maitaʻi te ʻāʻau i te taʻata i te haʻapiʻiraʻa o te auraro e te faʻatura. Nō te reira ʻoia, ʻaita ʻoia i horo. Te parau mau, nehenehe ʻōna e vaiiho mai tōna metua tāne. ʻAita rā ʻōna i rave i te reira ʻohipa. Teie nei haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira tātou i teie mahana ē, te taʻata e pohe i roto i te auraro, e te faʻaʻereraʻa, e taʻata te reira e maitaʻi i roto i tōna haereʻa e te Atua i te mau mahana atoʻa. Te tahi ia manaʻo, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, mea faufaʻa te ʻiteraʻa tātou ē, i terā parau ē, tei hea atu ra, e muri mai tē nā ʻō ra nā te Atua e haʻapaʻo mai. E tau tō te mau mea atoʻa, e taime tō te mau mea atoʻa. ʻŌpua noa atu ā te taʻata i te faʻanaho i tāna. Tāviri noa atu ā i te faʻahuru i te ʻōpuaraʻa a te Atua, i te faʻanahoraʻa a te Atua, e hoʻi iho ā te faʻatereraʻa a te Atua i tōna vairaʻa. E ʻia ʻite tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, mai te taime i parau ai te Atua ia Aperahama ē, nāʻu e haʻapaʻo i te reira, ʻua tiʻaturi maitaʻi Aperahama i te parau a te Atua ē, tē vai ra te taime. E tau, e hora tōna, i reira te Atua e hōroʻa mai ai te mea maitaʻi roa, maoti rā, ʻo Emanuera, te Atua i ō tātou nei. Terā riʻi te tahi tuhaʻa e nehenehe e hōroʻa atu i teie taime. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, teie nei mau haʻamāramaramaraʻa, ʻo tā ʻoe e parau mai nei, i niʻa iho i teie nei uiraʻa. Taeaʻe Anselme. E ʻitehia te parau tohu o te Mesia i roto i te ʻāʻamu, tei pāhono i te uiraʻa a te taʻata. I muri iho, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻua pāhono ʻo Ietu teie uiraʻa, nā roto i te riroraʻa mai ʻōna ei taʻata. Ei taʻata, mai te tāvini i tōna nūnaʻa, e te hopeʻaraʻa, ʻua pūpū iāna iho ei tūtia i niʻa i te tātauro. E aha te manaʻo? ʻOia nei, tuahine Ana, ʻia au tā tātou tumu parau atoʻa nō faʻahaʻamanaʻo faʻahou vau i te poʻipoʻi nei, i te niʻa iho i terā uiraʻa, tei hea te pinia māmoe, te uiraʻa ia tā te taʻata e hōroʻa mai. E te reira taime, i te taime roa i tāpeʻa ai te Atua i te rima o Aperahama, ʻia ʻore e taparahi i tāna tamaiti, ʻite atu ra ʻoia, ʻite atu ra rāua te pinia māmoe tā te Atua i hōroʻa mai. E te pinia māmoe, terā māmoe oni, i rohe mai, i monoraʻa i te tiʻaraʻa o te taʻata, e ʻitehia tōna parau, terā uʻi e terā uʻi. E tē faʻahiti ra te, ʻua ʻaroʻa iho nei, te parau ia te taime nō te ʻōroʻa Pāta. E au te hōʻē pinia māmoe, ʻia taparahihia, e te toto ʻia paraihia i te ʻūputa, e ora ai te mau taʻata atoʻa tei haʻapaʻo i te reira, ʻo tei faʻaroʻo i te parau a te Atua. E nō reira, nā roto ia, e faʻahiʻo faʻahou mai ra ia tātou te parau nō te pinia māmoe, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, ia ʻĪteraʻera i tōna tītīraʻa i ʻAifiti. Nā te pinia māmoe, te toto o te pinia māmoe. E muri mai i roto i te mau tau, i roto i te mau parau tohu, tā tātou atoʻa e ʻite mai, e hinaʻaro e hiʻo mai tātou terā parau tohu i roto i te Itaia i te pene 53, e ʻīrava 7. Itaia, pene 53 e te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra te ʻīrava te parauraʻa ē, ʻua rave-ʻino-hia hoʻi ʻoia, e ʻua faʻahaʻehaʻahia maira, ʻaita rā tōna vaha i parau. I arataʻihia ʻoia mai te fanauʻa māmoe i te taparahiraʻa ra, e mai te māmoe e māmū i te aro o te feiā e paʻoti i tōna huruhuru ra, ʻaita atoʻa tōna vaha i parau. E parau tohu teie tā Itaia e hōroʻa nei. E te manaʻo tāʻu e tāpeʻa mai ra i roto i te ʻīrava nei, te ʻīrava 7, mea roto rā i te taʻatoʻaraʻa o terā pene parau, Itaia pene 53. Tē nā ʻō ra te parau nō te māmoe i taparahihia ra. E mai te māmoe e māmū i te aro o te feiā e paʻoti ra. Teie nei, te parau nō te māmoe. ʻOia hoʻi, ʻanimara ia e faʻatūtiahia. E roto rā i te pene parau, ʻia taiʻo anaʻe tātou terā pene parau roto i te Itaia 53, te parau ia nō Ietu. E tē nā ʻō ra te upoʻo parau roto i te Pīpīria, tō te Metia poheraʻa ei tāraʻehara. E parau tō Itaia nō Ietu Metia. Roto i terā pene parau taʻatoʻa. E te faʻahōhoʻaraʻa rā i hōroʻahia mai roto i te ʻīrava 7, te parau ia nō te māmoe e taparahihia ra. E te māmoe, ʻāfaʻihia e taparahihia, e i te aro o te feiā, e māmū noa ʻoia, e i te ʻone parau noa. E roto te faʻahiʻo mai ra Itaia ia tātou, te parau nō tō Ietu haereraʻa mai. E roto i te oraraʻa o Ietu, e tae roa atu i te taime e hau atu ai, te taime e ʻōpuahia ai ʻoia e haʻapohe nei te tātauro, tē ʻite ra tātou, ʻaita Ietu i arahuta noa aʻe, e ʻimi noa aʻe te hōʻē rāveʻa nō te ʻiriti iāna i rāpae i terā pohe. E tē parau ra Ietu te hōʻē taime, e tiʻa iāʻu ʻia tono mai, e ani te mau merahi, retionare merahi nō te faʻaoraraʻa iāʻu. ʻAita rā Ietu i roto i te reira. ʻUa fāriʻi Ietu i te arataʻihia ʻoia, i te vāhi faʻatūtiahia ai ʻoia, e ʻaita tōna vaha i ʻōhumu noa aʻe, i ʻiriā noa aʻe, i niʻa i te mau taʻata nei. ʻAita roa rā, tē parau ra Ietu ē, e taʻu Metua, faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara, ʻaita hoʻi rātou i ʻite ra te ʻohipa tā rātou e rave ra. Te parau ia nō te pinia māmoe. Teie nei, ʻia ui paʻi ʻo mea nā ʻo Itaata, i tōna metua Aperahama, tei hea ānei te pinia māmoe? E tē ʻitehia ia te parau nō te pinia māmoe, te rāveʻa ia te reira tā te Atua i faʻaʻohipa, nō te faʻaoraraʻa ia Itaata terā taime i niʻa i te pupuraʻa tūtia. ʻUa tāpeʻahia mai te hōʻē māmoe oni, e mono rā i te, ʻaita atu ra paʻi Itaata i pohe, terā pinia māmoe tei pohe. E te reira hiʻoraʻa nō te pinia māmoe, e vai te reira roto i te tau, e te tau, e tae roa mai tātou i teie mahana. E roto i te vāhi tā Itaia, hou aʻe ʻo Ietu haere mai ai. ʻUa tohu noa Ietu te ʻohipa, ʻia haere mai te tamaiti a te taʻata nei, terā tōna huru. Terā tōna huru haʻehaʻa. E vai, e parau ia teie i tohuhia nō ʻāmuri atu. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe mai roto i te Ioane, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, e ʻite ra tātou, ʻia au paʻi ia tā tātou ʻīrava tumu nō teie mahana, tē pāhonohia ra ia. Pāhonohia. E roto i te Ioane, i te pene 1, te ʻīrava 29. Tē nā ʻō ra ē, e ao aʻera, ʻite atu ra Ioane ia Ietu i te haereʻa mai iāna ra. E ʻua nā ʻō aʻera, ʻa hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua, ʻo tē hōpoi ʻē atu i te hara o te ao. E mai te mea ra, tuahine Ana, te tahi hiʻoraʻa, tē ui ra ʻo Itaata i terā ra taime, i niʻa i tōna metua tāne. Taʻu metua, tē vai ra te vahine, tē vai ra te auahi, tei hea ānei te pinia māmoe? E ʻua vevo te reira uiraʻa i roto i terā uʻi, e terā uʻi. ʻIa tae mai rā ia tātou i roto i teie Faufaʻa ʻĀpī, i roto paʻi i te Ioane, pene 1 te ʻīrava 29. ʻAita ānei te riro, te reira te pāhonoraʻa, tā Itaata atoʻa e hinaʻaro ra ʻia faʻaroʻo atoʻa. Ia Ioane e parau ē, ʻīrava 29, e ao aʻera, ʻite atu ra ʻoia, ʻite atu ra Ioane ia Ietu i te haereʻa mai iāna ra. ʻO Ietu tāna haʻapāpū ra. E nā ʻō aʻera, ʻa hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua. Tō ʻĀrenio, i roto i te uiraʻa a Itaata, tei hea ānei te ʻĀrenio? Mai te mea ra, ʻo Ioane tē hōroʻa mai nei teie pāhonoraʻa. Teie taua ʻĀrenio ra, ʻo Ietu Metia, tē hōpoi ʻē i te hara a tō te ao. Nō reira, ʻua pāhono te Atua i te taime nā roto mai i te vaha o Ioane i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. I te mea ia, ʻua haere roa mai Ietu i roto i tōna, i roto i roto i te nātura taʻata, tāna e fāriʻi, e ʻua rave i te faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa i te taʻata atoʻa i niʻa i te paraneta. Mai terā uʻi e terā uʻi, e tae mai ia tātou i teie mahana, e tae noa atu te tau a muri atu, e tae noa atu tōna hoʻiraʻa mai. Teie nei, nō reira, e mea faufaʻa rahi roa tātou ʻia tuatāpapa anaʻe i roto i te parau nā te Atua, e hau atu i roto i te mau parau tohu. Tē vai ra te niu, ʻia tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē vai ra te niu i roto i te Tenete. Te haʻamataraʻa te parauraʻahia te parau nō te ʻĀrenio, e tē ʻite ra tātou te tupuraʻa terā uʻi e terā uʻi, e ʻia tae mai i te taime i faʻataʻahia, e ʻua tupu te reira, ʻo Ioane ia tē hōroʻa mai nei te pāhonoraʻa, nā ʻĪtaʻata i terā ra tau, nō tātou atoʻa rā i teie mahana nei. Teie mai nei te ʻĀrenio a te Atua, ʻoia hoʻi ʻo Ietu Metia, tē hōpoi i te hara a tō te ao. Te tahi manaʻo, te tuahine Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi i teie nei mau manaʻo, taeaʻe Anselme, haere ā tātou i mua, ʻorometua. E ʻite, nā mua roa, nā mua roa, i reira te hiʻoraʻahia, te faʻahiti mātāmuaraʻahia te ʻĀrenio i roto i te ʻEvaneria a Ioane. E i roto i te Ioane, mai tā Anselme taiʻo mai nei, i te pene 1, 29, e tae atu i te 34, mai te mea ra ē, tē pāhono ra ʻo Ioane Papetito te uiraʻa a ʻĪtaʻata, e ʻua tono mai, ʻua tano maitaʻi hoʻi ia teie vāhi te faʻahitiraʻahia. Te uiraʻa i ʻō nei. ʻIa nehenehe te feiā tātarahapa ʻia ō anaʻe i roto i te papetitoraʻa, ʻia nehenehe hou e ō ai te taʻata i roto i te hōʻē papetitoraʻa, e nehenehe te tātarahaparaʻa o te mau taʻata e tātarahapa i tā rātou e hara, ʻa tomo roa atu ai i roto i te hōʻē oraraʻa ʻāpī, e ʻorometua. ʻUa riro te reira ei taipe nō te pāhonoraʻa, te poheraʻa o te haʻamataraʻa o te hōʻē oraraʻa ʻāpī, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi i te reira uiraʻa tā ʻoe. Teie nei, e hoʻi tā ʻoe uiraʻa e ui mai nei, nō niʻa ia i te parau nō te taime e poro ai ʻo Ioane i te pae taha ora Ioritana, te reira. Te reira. E te reira taime i ʻite atu ai ʻoia ia Ietu i te haereraʻa mai. Nā ʻō atu ai ʻoia, teie te ʻĀrenio a te Atua, tē hōpoi i te hara a tō te ao. Teie nei, e hiʻo anaʻe ra tātou i roto i te manaʻo, te taime teie tē poro ra Ioane i te parau nō te tātarahapa. Terā ia tōna auraʻa, te tūraʻiraʻa i te taʻata ʻia faʻaruʻe i te ʻino, te tūraʻiraʻa i te taʻata ʻia vaiiho i terā oraraʻa mātāmua, terā oraraʻa tahito, nō te haere mai i te Metia ra. Teie nei, ʻia māramarama atoʻa ra tātou ē, i te taime e haere mai ra Ietu i pīhaʻi iho ia Ioane, nō te faʻaʻiteraʻa hoʻi ia ē, teie te mea mau, ʻa tahi ē. ʻA tahi, haere mai faʻaʻite ʻoia te mea mau, ʻa piti nō te haereraʻa mai parau i te taʻata ē, ʻaita atu e tāpae i te vāhi tāna e manaʻo ra, mea nā roto ia ia Ietu, nō te mea, teie te rāveʻa i hōroʻahia mai, nō te haereraʻa i te Metia ra. Te parau o te papetitoraʻa, te parau nō te tātarahapa, ʻo te mau taʻahiraʻa te reira e tūraʻihia e te taʻata. Teie rā, nā te ʻohipa tā Ietu i rave nō ʻoe, e tūraʻi ia ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe ʻia hōroʻa i tō ʻoe oraraʻa nō te Metia. Terā ia tōna auraʻa, e tiʻa tātou e nehenehe e faʻataʻa i te reira mau taʻahiraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, e taeaʻe Anselme. Mea nāhea te hōʻē reo, te merahi a Iehova, mai niʻa mai te raʻi, i te faʻaʻiteraʻa mai i te rāveʻa nō te tātararaʻa te fifi o Aperahama, e ʻo ʻĪtaʻata i roto i te Tenete 22, ʻīrava 11 tae atu i te 14. Mea nāhea te uiraʻa, i roto te Tenete pene 22. Tenete pene 22, ʻīrava 11 e tae atu i te 14. Mea nāhea te hōʻē reo, te merahi a Iehova, mai niʻa mai i te raʻi, i te faʻaʻiteraʻa mai i te rāveʻa nō te tātara i te fifi o Aperahama, e ʻo ʻĪtaʻata. Pene 22, ʻīrava 13. Pene 22, ʻīrava 11 e tae atu i te 14. ʻĪrava 11 e tae atu i te ʻīrava 14. ʻOe, māuruuru. E ʻua tiʻaoro mai ra te merahi a Iehova i niʻa i te raʻi iāna ra. Nā ʻō mai ra, e Aperahama, e Aperahama. ʻUa parau atu ra ʻoia, teie au. ʻUa parau mai ra ʻoia, ʻeiaha tō rima e rave noa atu i te tamaiti na. ʻEiaha roa ʻoia e haʻuti-noa-hia atu e ʻoe. ʻUa ʻite atu ra hoʻi au i teie nei, ē, e mataʻu tō ʻoe i te Atua. ʻO ʻoe ʻaore i pipiri i tō tamaiti, i tō tamaiti hōʻē roa ra, iāʻu. E te pāhonoraʻa. Te uiraʻa, te uiraʻa, te uiraʻa i roto i teie nei tuhaʻa ʻīrava nei. Te uiraʻa, e taeaʻe Anselme, i roto paʻi i terā reo, i roto i terā reo piʻiraʻa, ʻua ʻite maitaʻi ʻo Aperahama ʻo vai teie reo. Terā piʻiraʻahia, ʻua ʻite maitaʻi ʻōna, ʻua mātau maitaʻi ʻōna te reo o te Atua. ʻEre ānei? E, ʻua ʻite maitaʻi ʻo Aperahama te reo, e roto mai, tē nā ʻō ra, ʻeiaha roa ʻoe e haʻuti atu i tō tamaiti. E mataʻu, e tē ʻite ra te Atua, e mataʻu tōna. E ʻaore e pipiri i tōna tamaiti hōʻē roa ra. E te pāhonoraʻa i tā Aperahama i ʻite atoʻa ra, iāna e nānā aʻera tō Aperahama mata i niʻa, hiʻo atu ra ʻoia, e inaha, e māmoe oni tei roto i te aru ʻua fifi te tara. E te pāhonoraʻa ia, tē ʻite ra hoʻi ia ʻo Aperahama, te pāhonoraʻa a te Atua, nō te mea, ʻua tono-roa-hia mai, ʻua roaʻa mai te hōʻē māmoe oni. Teie nei, nō tātou atoʻa paʻi ia teie mahana. Tē parau atoʻa mai ra hoʻi te ʻevaneria, mai tā tātou e hiʻo aʻe nei, ʻo Ioane tē parau mai nei, teie mai nei te ʻārenio a te Atua, tē hōpoi ʻē te hara tō te ao. Tē faʻaroʻo atoʻa ra ānei tātou i te reira reo, tē tiʻaturi ra ānei tātou i teie parau fafau, tā Ioane e hōroʻa mai nō tātou i teie mahana. E ʻua ʻite maitaʻi hoʻi tātou, te parau nō teie nei ao, i pohe mai Ietu, i niʻa i te tātauro, e nō tō te ao. Tā te Pīpīria ia e hōroʻa mai nō tātou, e nō reira te parau nō te pinia māmoe, e fafauhia ia Aperahama, e au te uiraʻa ʻĪtaʻata, te rāveʻa hōʻē roa ia i ora ai ʻĪtaʻata. Nā te pinia māmoe i mono i tōna pohe. Nō tātou atoʻa teie mahana, ʻia fāriʻi atoʻa tātou i te reira. E taua pinia māmoe ra, mai tā tātou e hiʻo aʻe nei i roto i te Itaia pene 53, te reira pene parau atoʻa, e faʻahiti ra ia te parau nō Ietu, nō tōna haereraʻa mai e faʻaora ia tātou i teie nei ao. E parau tohu teie, tā Itaia e faʻatae i tōna ra tau. E ʻia tae mai i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻo Ioane ia tē hōroʻa mai te pāhonoraʻa, i te nāʻōraʻa mai ē, ʻa hiʻo na i te ʻārenio a te Atua, ʻo tē hōpoi ʻē atu i te hara o tō te ao. Nō reira, nō tātou i teie mahana nei, tē tiʻaturi ra ānei tātou ia Aperahama, tāna hiʻoraʻa, tāna tamaiti, tāna e ʻāfaʻi ra faʻatūtia. Mea ʻua tiʻaturi ra ʻōna i roto i te Atua, nā te Atua e rave mai te pāhonoraʻa nōna. Nō tātou i teie mahana, tē tiʻaturi ra ānei tātou i te Atua? E, ʻia hiʻo anaʻe rā tātou i te taʻata, te oraraʻa tōtiare i teie mahana, e rahi aʻe te taʻata i te tiʻaturi i te parau tā te taʻata e haʻapiʻi ra, ʻaita e tiʻaturi faʻahou ra i niʻa i te parau tā te Pīpīria i fafau mai. Tē ʻimi nei tātou te mau rāveʻa nō te faʻaoraraʻa, haʻamaitaʻiraʻa i tō tātou oraraʻa, e ʻimi nei rā tātou, rāpae aʻe i te parau nā te Atua. ʻĀreʻa rā tē fafau atoʻa mai ra te parau nā te Atua, ʻo Ietu iho tē fafau mai, e mata na ʻoutou i te ʻimi pātireia o te Atua, e te parau tiʻa nāna ra, e ʻāmuihia mai te mau maitaʻi atoʻa. ʻAita rā tātou i teie mahana, e ʻimi tātou te faufaʻa materiare, faufaʻa nō te maitaʻiraʻa te pae tino nei, e te parau nō te Atua ra, e ʻaraʻuaʻe paha ia, e mai te mea ra, ʻaita roa atu. ʻUa haʻapae-roa-hia. Terā, tā te Pīpīria, te parau fafau tā te Atua e hōroʻa mai, ʻo Ietu anaʻe tō tātou Faʻaora, e ʻaita atu. ʻOia te ʻārenio nō te hōpoi ʻē i te hara o tō te ao. E ʻeiaha e moʻehia ia tātou, ʻia tae i te hopeʻa o tō tātou oraraʻa, nā te Atua e faʻaoti te parau o teie nei ao. Tei hea ia tātou i te vairaʻa? Tei roto ānei ia Ietu Metia, ʻaore rā, tei niʻa noa i tā tātou mau faufaʻa materiare te fenua nei. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme, ʻorometua. Parau mau roa, ʻua hōroʻa mai te Atua i tāna tamaiti ei pūpūraʻa i te tūtia nō tātou tātaʻitahi, ʻua riro ānei te reira hōʻē tāviri nō tātou, nō te faʻaineineraʻa ia tātou, ʻia tāpae atu i roto i terā ora mure ʻore, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, mea pāpū iho ā ia ē, te taime Ietu e faʻaoti ai e vaiiho i tōna aoraʻi, mai tā Pauro e pāpaʻi i tō Firipi, haʻapae atu ra ʻoia i tōna huru mau, rave mai ra i te huru tō te tāvini ra, haʻapae atu ra i tōna huru mau, terā tōna aoraʻi, haʻapae atu ra i tōna huru Atua, ʻia riro mai ei taʻata mai ia tātou atoʻa nei. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia tae i te hōʻē mahana, ʻia ʻite ē, ʻaita i roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua ʻia pohe te taʻata, maoti rā ʻia nehenehe te taʻata ʻia ora i te hōʻē oraraʻa maitaʻi mai tāna i tīaʻi mai, nō te mea rā ē, ʻua faʻaoti Atamu rāua ʻo Eva e rave i te hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē aʻe i tā te Atua, i rave ai te Atua i te hōʻē māʻitiraʻa ē, e au iāna ʻia pou i roto i te pohe, nō te haereraʻa e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, nō te tātāʻī i teie ʻohipa tei ravehia e teie mahana, ʻua roaʻa ia Ietu te reira taʻahiraʻa i te rave, tē parau ra Ietu ē, tei iāʻu te tāviri o tō te pohe e tō hāte. E tē parau atoʻa ra ʻo Pauro ē, te taime e tiʻa mai Ietu mai te pohe mai ē, tē faʻahiti ra tōna reo ē, hāte, e tei hea tō ʻoe tara, e te pohe, e tei hea tō ʻoe rē. Terā ia tōna auraʻa nō Ietu i tōna pae, mea māramarama. ʻUa taʻa maitaʻi te tuhaʻa tāna i rave nō tātou. Tātou rā i teie mahana i mua i te aroha o te Atua, mea nāhea paʻi tā tātou huru māramaramaraʻa i te aroha o te Atua? Mea nāhea tā tātou huru fāriʻiraʻa i te aroha o te Atua? ʻAita rānei tātou e māramarama hape ra, ʻaore rā, ʻaita rānei tātou e fāriʻi hape ra i te ora mure ʻore tā Ietu i rave nō tātou? ʻAita atoʻa rānei tātou e rave māmā noa ra i te reira? Nō te mea, ʻia taiʻo na tātou i roto i te Tenete pene 22 i te ʻīrava 7. Terā paʻi huru parau tā ʻĪtaʻata i tōna pāpā, i tōna metua tāne. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 7 ē, ʻua parau mai ra ʻĪtaʻata i tāna metua ia ʻAperahama, nā ʻō mai ra, e taʻu metua. Tē taʻa ra ia tātou i terā huru taʻiraʻa parau mai terā, e au tātou i te ʻua mutumutu atoʻa i roto i te ʻāʻau o ʻAperahama. Nō te mea i muri iho mai terā, tē nā ʻō ra, nā ʻō atu ra ʻoia, teie au e taʻu tamaiti, e taʻu metua, pāhonohia mai nei, teie au e taʻu tamaiti. I reira tātou i ʻite ai ē, hōʻē ā huru teie parau i roto i te Atua e tāna tamaiti, i roto i te metua e i roto i tāna tamaiti, te Atua metua, te Atua tamaiti. Hōʻē ā huru parau teie. Teie nei, nō reira, ʻia māramarama anaʻe tātou i te parau nō te aroha o te Atua, e te ʻohipa tāna i rave nō tātou, e tūraʻi te reira ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapaʻo i tā te Atua parau. Tūraʻi te reira ia tātou e māramarama ai, te parau a te Atua, te reira tō tātou ora, te reira te haʻapūraʻa. E nō te māramarama i te parau a te Atua, e nō te māramarama tātou i te hopeʻa o te parau a te Atua, e au ia tātou ʻia hoʻi i roto i te ʻōmuaraʻa o te parau. E hoʻi i roto i te niu, e hoʻi i roto i te tumu. ʻEiaha i roto i te fenua, ʻeiaha i roto i te mau faʻanahoraʻa ʻē, e hoʻi rā i roto i te tumu tā tōna auraʻa, i roto i te parau tā te Atua i parau, i reira tātou e taʻoto ai. I reira tātou e faʻaea ai. E nō te reira i roto i te ʻāʻamu o ʻAperahama i vaiihohia mai ai te ʻāʻamu nō tātou i teie poʻipoʻi, nō te haʻapiʻi ia tātou ē, tē vai ra te hōʻē taime e tuʻu atoʻa te Atua ia tātou i niʻa i te tāmataraʻa, mai tāna i tāmata. Mai tāna i tāmata ia ʻAperahama, e tāmata atoʻa ʻōna ia tātou i teie mahana, tei hea te vairaʻa o tō tātou ʻāʻau, mea nāhea tā tātou huru hiʻoraʻa iāna, e mea nāhea tā tātou huru haʻapaʻoraʻa i te aroha e te maitaʻi tāna i vaiiho nō tātou. Hau atu ā, tē ora nei tātou i roto i te anotau hopeʻa, e ʻua fātata tō tātou Faʻaora ʻo Ietu i te hoʻi mai, ʻaita tātou e tīaʻi faʻahou ra e hoʻi mai Ietu nō te haere i niʻa i te tātauro. Tē tīaʻi nei rā tātou i te hōʻē Ietu, te hōʻē Metia, e hoʻi mai i roto i tōna hanahana, nō te tiʻi mai i te mau taʻata atoʻa tei fāriʻi iāna i teie mahana. Fāriʻi i terā ʻārenio, nō te reira Ioane e parau ē, ʻa hiʻo na i te ʻārenio. ʻIa parau anaʻe ʻia ʻa hiʻo i te ʻārenio, tāpaʻo haʻiti e aha. Pēneiaʻe ʻaita atoʻa te mata e tū tonu ra i te hiʻo i te ʻārenio. E ʻua hinaʻaro Ioane e haʻapāpū ai ē, terā ʻārenio e ʻere ia nō te ʻāti Iuta noa, e ʻere nō te Tinitō noa, e ʻere nō te Māʻohi noa, nō tō te ao. Terā tōna auraʻa mai paʻi tē hiaʻai nei ʻoe e ʻimi i te hōʻē Faʻaora. Tē hiaʻai ra ʻoe i te ʻimi i te hōʻē Atua, tei ʻimi mai iā ʻoe, terā tō taime ra, e au iā ʻoe ʻia hiʻo. E te feiā ʻo tē tāmau i te hiʻo, faʻaitoito i te hiʻo. Te feiā ʻo tē paruparu i te hiʻo i te ʻārenio, faʻaitoito i te amo i te oro, ʻia nehenehe ʻia ʻite ē, ʻaita atu ora i raro aʻe i teie raʻi, te hiʻoraʻa ia i niʻa iho i te ʻārenio, iā Ietu, tei pātiti i niʻa i te tātauro, tei tanuhia i roto i te menema, ʻo tā Ietu iho i tiʻa mai mai roto mai te pohe, e ʻo tei reva i niʻa i te raʻi, tei fafau mai iā tātou ʻia tae hōʻē mahana, e hoʻi faʻahou mai ʻoia. Teie nei ʻia uiraʻahia tei hea te ʻārenio, ʻo te hōʻē uiraʻa teie, putapū atoʻa te ʻāʻau. Vai atoʻa terā uiraʻa i roto iāna ē, ʻoia mau. Teie nei rā, ʻua ui atoʻa ra rā ʻĪtaʻata i te uiraʻa i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa māramarama maitaʻi. Pāhono mai nei ʻĀperahama i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa māramarama maitaʻi atoʻa. Tei hea te ʻarenio? Nā ʻō mai ra te pāhonoraʻa, nā te Atua e haʻapaʻo mai. Nō te mea nā te Atua i parau, nā te Atua hoʻi e faʻaoti. Parau anaʻe te Atua i tāna parau, e ʻere nā te taʻata e faʻaoti. Nā te Atua iho ā e faʻaoti i tāna ʻohipa. Māʻiti rā te Atua i te taʻata atoʻa, ʻia riro ei ʻāpiti, ei turu i tāna ʻohipa, i roto i teie ao. ʻIa nehenehe tō te ao ʻia ʻite te tumu rahi o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. ʻO vai ʻoia, e aha ʻoia, e aha atu ā tāna nehenehe e rave nō tātou i teie mahana, ananahi, e a muri noa atu. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Tē piri nei tā tātou hora i te hopeʻa. E manaʻo anaʻe vau e piti paha manaʻo atu ē. E faʻaoti atu ai tātou, ʻaore rā teie hoʻi paha te uiraʻa hopeʻa. Mai te peu paʻi e te uiraʻa paʻi a mea, a ʻĪtaʻata paʻi i niʻa i tōna metua. E ʻere paʻi teie mea, e uiraʻa e mea tāmatamata noa, e ʻo paʻi mai te huru e, mea ʻāfaro noa paʻi e, tē nā ʻō ra paʻi e, pēneiaʻe paha ia, ʻo vau paha ia te ʻarenio. Mai te reira i paʻi te uiraʻa. E ʻia ʻite anaʻe mai tātou teie mahana, taeaʻe Sam. E aha paʻi te faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana? Te mau taʻata hoʻi e faʻaroʻo mai ra i teie nei tuatāpaparaʻa parau tā tātou. I roto hoʻi, te parau nō te ʻarenio. E aha te manaʻo nō ʻoe, taeaʻe Sam? ʻOia, māuruuru tuahine Ana, e aha paʻi te ʻarenio? ʻIa au hoʻi ia te pāhonoraʻa tāʻu e tāpeʻa mai i roto i tā tātou ʻīrava tumu, i roto i te Ioane 1, e te ʻīrava 29. Te pāhonoraʻa tā Ioane e parau ra, ʻua nā ʻō aʻera, ʻa hiʻo na i te ʻarenio a te Atua ʻo tē hōpoi ʻē atu i te hara o tō te ao. Teie nei, e ui tātou, e ui atoʻa paʻi ia tātou, ʻo vai paʻi ia te ʻarenio e faʻahitihia nei? E ʻite atoʻa mai tātou, i roto i te Mataio i te pene 3, Mataio pene 3, e taiʻo mai nā te ʻīrava 16 i te ʻīrava 17. Mataio pene 3, ʻīrava 16, ʻīrava 17. Nā ʻō ra, e oti aʻera Ietu i te pāpetitohia, haere mai ra ʻoia i niʻa mai raro mai i te pape. E inaha, vete aʻera te raʻi iāna. Hiʻo aʻera ʻoia i te Vārua o te Atua i te pouraʻa mai, mai te ʻuʻupa ra, e te tauraʻa mai i niʻa iho iāna. E te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, inaha, ʻo te reo mai ra nō te raʻi mai, i te nā-ʻō-raʻa mai ē, tāʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa vau iāna. Teie nei, te tahi ā haʻapāpūraʻa faʻahou tā tātou, tā te Pīpīria e vaiiho mai nō tātou, te parau nō Ietu i muri aʻe i tōna pāpetitoraʻahia. ʻUa fāriʻi mai, ʻua ʻite mai te Atua Metua, e te Vārua Maitaʻi tē pou mai, e tau mai i niʻa iho iāna, e terā reo, i te hōroʻaraʻa mai teie pāhonoraʻa, mai te hōʻē haʻapāpūraʻa teie nō tō te ao atoʻa nei, tō Ietu haereraʻa mai. Tē nā ʻō ra ē, ʻo tāʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa vau iāna. E muri aʻe i te reira pāpetitoraʻa o Ietu, e ʻite tātou te haereʻa o Ietu, terā mahana e terā mahana, ʻua arataʻi ia iāna e tae roa atu i te pohe tātauro. E haʻapāpūraʻa mau te reira ia tātou, ʻua ora ʻōna i te oraraʻa haʻehaʻa, mai te māmoe ra te huru, e mai te māmoe, mai tā Itaia e faʻahiti ra, e arataʻihia ʻoia i te vāhi tāpura huruhuru, mā te māmū. E ʻai, ʻo Ietu atoʻa, ʻaita ʻōna i rave noa aʻe te hōʻē ʻaroraʻa, te hōʻē pātoʻiraʻa, ʻua fāriʻi ʻoia i te reira, mā te tae i te hopeʻa. Nō te rāveʻa hōʻē te reira e faʻaoraraʻa te taʻata nei. Mai te tau mai, mai terā uʻi e terā uʻi, e tae mai nō tātou i teie mahana, e faʻaoti roa e tae roa tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te hōʻē anaʻe ʻarenio, ʻaita atu, ʻaita e rāveʻa taʻa ʻē atu tā te taʻata. E ʻite rā tātou, i roto i te mau uʻi, e mau taime e haere mai i muri ia tātou nei, e ʻite mai tātou, e tiʻa mai te tahi mau tiʻa, te tahi mau mana, te parauraʻa ē, tei ia rātou te Metia nō te faʻaoraraʻa. Mai tā te Pīpīria rā i hōroʻa mai, e haʻapāpū mai ra ia tātou, ʻaita e ora ia vetahi ʻē. ʻAita e mana taʻa ʻē faʻahou atu nō te faʻaoraraʻa i te taʻata nei i te pohe ʻia tae i te hopeʻa. Nā te Atua e faʻaoti, ʻia au teie mau manaʻo tā tātou i tāpeʻa mai i roto i te Mataio, ʻo tāʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa iāna. I te mea ia, e rave Ietu i te ʻohipa tā tōna metua i hōroʻa mai iāna ʻia rave, e rave hope roa te reira, e tae roa atu i te hopeʻa. Nō reira, nō tātou, e tuatāpapa e heheu ai tātou i te parau nā te Atua i teie mahana, nō te faʻaʻiteraʻa i tō te ao nei haʻati mai ra ia tātou, ʻaita e ora ia vetahi ʻē. ʻIa hiʻo noa atu ā tātou te mau faʻanahoraʻa i roto i teie nei ao. Manaʻo rā ē, terā te mea maitaʻi, terā te mea tano, terā te mea pāpū, hōʻē anaʻe arataʻiraʻa hopeʻa, maori rā, i roto ia Ietu Metia, te ʻĀrenio a te Atua, tē hōpoi i te hara tō te ao. ʻAita e vetahi ʻē, ʻo Ietu anaʻe, e ʻaita atu. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam, ʻorometua, manaʻo nei vau, ʻua tae roa hoʻi tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. E aha paʻi te faʻaitoitoraʻa nō tātou teie mahana, ʻo tātou hoʻi rā, i roto i te mau mero ʻĒtārētia atoʻa, ʻia nehenehe atoʻa tātou e māramarama i te mau parau atoʻa e faʻaʻitehia mai ra ia tātou, teie hoʻi mau parau tohu, e ʻorometua, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, ʻia faʻaʻite i te tahi pae e haʻati ra ia tātou i teie mahana, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia taiʻo, e ʻia rave atoʻa, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia māramarama i teie nei mau parau e faʻaarahia atu ia rātou. E aha te manaʻo hopeʻa nō, e ʻorometua? Te manaʻo hopeʻa tā hinaʻaro ra e vaiiho ia tātou i teie taime hoʻi tātou e taʻa ʻē roa atu ai. I roto i te ʻāʻamu o ʻAperahama ʻo ʻĪtaʻata, tē ʻite ra tātou ē te faʻaueraʻa a te Atua, nā ʻAperahama e faʻaineine. Faʻaineine i te tahua, faʻaineine i te parau nō te fata. Haere ʻohi tō ʻoe, haʻaputu i te vahie, e haʻaputu atu i te taura tāʻamu, haʻaputu e oti faʻaineine atu i te auahi. Te reira, nā ʻAperahama terā, e ʻere nā te Atua. Te reira atoʻa te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai roto i teie ʻāʻamu. Tē ʻite ra tātou ē, terā nā ʻAperahama terā. E tuhaʻa ia te reira nā te taʻata. Tei hea te ʻārenio, nā te Atua e haʻapaʻo mai. Terā tōna auraʻa, tuhaʻa tā te Atua, tuhaʻa atoʻa tā tātou. Teie nei, ʻia nehenehe tātou i roto i te tuhaʻa. ʻEiaha paʻi tātou e manaʻo ē nā te Atua te fata, nā te Atua te vahie, nā te Atua te ʻōfaʻi e pauroa. ʻAita, nā te Atua te ʻārenio e haʻapaʻo mai. Tā ʻoe noa e haʻapaʻo mai, haʻapaʻo mai ʻoe i te fata, haʻapaʻo mai ʻoe i te vahie, haʻapaʻo mai ʻoe i te auahi, ʻāreʻa rā te ʻārenio, nā te Atua te reira e haʻapaʻo mai. Hōʻē huru atoʻa te reira, e au atoʻa te hōʻē faʻaineineraʻa i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua. ʻIa ʻore anaʻe tātou e faʻaineine i te fāriʻi, te huero e maʻiri mai roto i terā repo, eʻita e tupu. Te huru ia o te ʻāʻau i te fāriʻiraʻa. Nō reira, te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei tātou, e tātou atoʻa e ʻāpeʻe noa mai nei tā tātou mau faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa Pīpīria, e tuhaʻa tā tātou, te ʻatuʻaturaʻa, te aupururaʻa, te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa, i roto i te tuhaʻa tā te Atua e vaiiho ia tātou, e muri mai, e rave te Atua i tāna tuhaʻa. ʻIa nehenehe te Atua e tauturu mai ia tātou i roto i te toeʻa o teie mahana, i roto i te tavevoraʻa o te mau parau, te haʻaferuriraʻa ia tātou, ʻaita e reʻa mahana faʻahou ā, tē toe nei moʻa ia tātou, e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e ʻia tauturu mai ia tātou. Māuruuru. ʻOrometua, nā ʻoe te pureraʻa hopeʻa, māuruuru. Māuruuru, pure tātou. E Iehova tō mātou Metua, māuruuru nō teie parau faʻaitoito tā ʻoe ia mātou. Arataʻi mātou i te toeʻa o teie mahana, tauturu mai ia mātou, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.